សូមស្វាគមន៍លោកអ្នកនាងមកកាន់កម្មវិធី Idea Talk នៃសារព័ត៌មាន The Cambodia Daily ហើយវាគ្មិនយើងនៅក្នុងកម្មវិធីថ្ងៃនេះគឺលោកសោមកុលវត្តលោកជាអ្នកនាំពាក្យនៃអង្គការកាមេរ៉ាសង្គ្រោះឬសង្គ្រោះកម្ពុជាបាទកម្មវិធីនៅថ្ងៃនេះគឺយើងផ្ដោតទៅលើវិធានការនៃអង្គការសហប្រជាជាតិលើបញ្ហាសិទ្ធិមនុស្សនិងប្រជាធិបតេយ្យនៅប្រទេសកម្ពុជាបាទវិធានការនេះគេបានលើកឡើងនៅក្នុងក្រុមប្រឹក្សាសិទ្ធិមនុស្សអង្គការសហប្រជាជាតិនៅទីក្រុងហ្សឺណែវប្រទេសស្វីសកាលពីថ្ងៃទី9និងថ្ងៃទី10បាទហើយលោកសោមកុលវត្តក៏លោកបានចូលរួមនៅក្នុងគេហៅថាកម្មវិធី interactive ជាមួយនឹង webcam នៅក្នុងអង្គការសហប្រជាជាតិនោះដែរពីប្រទេសកាណាដាបាទខ្ញុំសូមស្វាគមន៍ជំរាបសួរលោកសោមកុលវត្តបាទបាទជំរាបលោកវិសុលអាសិនបាទបាទខ្ញុំសូមផ្ដើមសេចក្តីបន្តិចថានៅឯក្រុមប្រឹក្សាសិទ្ធិមនុស្សអង្គការសហប្រជាជាតិនៅទីក្រុងហ្សឺណែវប្រទេសស្វីសប្រទេសលោកខាងលិចជាពិសេសសហរដ្ឋអាមេរិកបានប្រាប់ពិភពលោកបន្ទាប់ពីសេចក្តីថ្លែងការណ៍ពីអ្នករាយការណ៍ពិសេសសម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជានាសម័យប្រជុំលើកទី54ថាសម័យបោះឆ្នោតនៅប្រទេសកម្ពុជានាថ្ងៃទី23ខែតុលានោះមិនសេរីហើយក៏មិនយុត្តិធម៌ដែរនាយកគណៈប្រតិភូការទូតអ្នកសហរដ្ឋអាមេរិកអ្នកស្រី Caitlin Sandin ថ្លែងថារដ្ឋអំណាចប្រទេសកម្ពុជាបានបង្កការគំរាមកំហែងការរុកគួនអុកឡុកឆាឆៅរំខានបាក់ជំទាស់សារព័ត៌មានឯករាជ្យអង្គការសង្គមស៊ីវិលដែលគំនិតស្មារតីរដ្ឋធម្មនុញ្ញនិងកាតព្វកិច្ចអន្តរជាតិដែលរាជាណាចក្រកម្ពុជាបានទទួលស្គាល់កន្លងមកគេថាហេតុការណ៍ទាំងអស់នេះវាបានបដិសេធសិទ្ធិពលរដ្ឋខ្មែរជាច្រើនមិនឲ្យចូលរួមសម្រាប់វាសនាជាតិរបស់ខ្លួនសំណួរទី1របស់ខ្ញុំលោកសោមកុលវត្តតើលោកមើលឃើញថាព្រឹត្តិការណ៍នៅអង្គការសហប្រជាជាតិក្នុងសប្តាហ៍នេះជាវិធានការថ្មីនៃអង្គការសហប្រជាជាតិលើបញ្ហាសិទ្ធិមនុស្សនិងប្រជាធិបតេយ្យនៅកម្ពុជាឬក៏ជាការនិយាយរឿងដដែលដដែលទេបាទបាទអរគុណលោកខាសានបាទសៀបសំជាឱកាសស្វាគមន៍ប្រធានាធិបតីហើយជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់នៅតាមបានកម្ពុជា Daily នៅថ្ងៃនេះផងដែរបាទជាការពិតក្រោយពីយើងបានស្ដាប់កិច្ចប្រជុំហៅថា interactive dialogue នៅក្នុងគណៈកម្មការសិទ្ធិមនុស្សកាលពីថ្ងៃទី9 10កន្លងមកនេះយើងឃើញថាមានបរិបទថ្មីបរិបទថ្មីក្នុងន័យថាមានការខ្លំមើលបាទតាមដានពិសេសសម្រាប់ស្ថានភាពសិទ្ធិមនុស្សនិងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនៅកម្ពុជាក្នុងរយៈពេលប្រហែលឆ្នាំកន្លងមកនេះតាមរយៈអង្គការសហប្រជាជាតិផ្នែកខាងសិទ្ធិមនុស្សហើយដោយលោកមានប្រសាសន៍ហើយយើងឃើញថាក្រោយពីរបាយការណ៍របស់លោកពិធិដ្ឋមន្តបនអ្នករាយការណ៍ពិសេសសម្រាប់កម្ពុជាហ្នឹងកាលពីឆ្នាំកន្លងទៅ2022ដើម្បីជំរុញឲ្យមានការអនុវត្តកែតម្រង់ច្បាស់លាស់ដើម្បីឲ្យទទួលបាននៅដំណាភាពនៃការបោះឆ្នោតផ្ទុយទៅវិញយើងឃើញថារដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាមិនបានអនុវត្តទេដូចមានរបាយការណ៍នោះហើយអញ្ចឹងលើកនេះយើងឃើញថាជាឱកាសល្អសម្រាប់សហគមន៍ខ្មែរហើយក៏បងប្អូនមានឱកាសចូលតាមក៏ឃើញដែរឃើញថាប្រទេសលោកខាងលិចភាគច្រើនបានគ្រប់គ្រងហើយទៀមទាឲ្យមានការកែតម្រង់ទៅតាមអនុសាសន៍របស់លោកប្រធានតំបន់ហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំជឿថាលើកនេះមិនមែនគ្រាន់តែជាការនិយាយដដែលដដែលលើកមុនទេខ្ញុំជឿថាច្បាស់ជាមានយន្តការច្បាស់លាស់បន្តទៅទៀតក្នុងការជំរុញឲ្យរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានឹងវិលត្រឡប់មកលំហប្រជាធិបតេយ្យដែលស្របទៅតាមគោលការណ៍ច្បាប់អន្តរជាតិក៏ដូចជាគោលការណ៍នៃកិច្ចព្រមព្រៀងក្នុងប៉ារីសផងដែរបាទបាទបាទបាទយើងបានដឹងហើយថាពលរដ្ឋខ្មែរទាំងក្នុងទាំងក្រៅស្រុកសឹងតែមួយនគរខំសង្ឃឹមប្រទេសលោកសេរីប្រជាធិបតេយ្យមហាអំណាចថានឹងអាចជួយស្ដារជួយសង្គ្រោះជួយធ្វើយ៉ាងណាឲ្យប្រទេសនេះមានការគោរពសិទ្ធិមនុស្សបើកសេរីភាពលំហសេរីភាពដល់ពលរដ្ឋគ្រប់រូបតាមស្មារតីរដ្ឋធម្មនុញ្ញជាតិរបស់ខ្លួននិងសិទ្ធិសញ្ញាអន្តរជាតិផ្សេងៗផ្ទុយទៅវិញលោកខាងលិចដូចជាលេងល្បែងចលោដៃចង់ចាក់ឲ្យដកវិញតើលោកយល់ដូចម្ដេចដែរក្នុងរឿងនេះបាទ
chia cá bớt bát dương dương nơi lơ đi tìm vị trí ăn trả chiết vậy để dương từ xoay vô lại chụp mặt lột tận học ní cứ tha dương bà dương stop cá bị phe lơ cha ăn trả chiết Campuchia có chia sẻ mà chích bình an mũi nước nông an cả sản phẩm chắc còn sẽ tầm này nông cá to sung tệ nông cá bình vô nông cá bỏ sai ở vì bánh hàm xem xem ở Campuchia phong đài chẳng vậy đây là một khăn để dương khóa khá tình lòng màu nó cứ xâm lên bộ rạch máy nơi khai bật chết lôi cháy ổn trả chiếc để cho chú rùm đó mà trị dụng bó nâng đầy bà răm xếm xếm chẳng với khóc nếp đi cả lại thị xã bốn đòi xa ảnh lâu nít dương khơi miền ca bằng rùm bằng rùm thả cùng khám ai miền ca đầy bà răm ổng phí bật chết chá ơn hơi dương bàn rùm rùm cầm lăng kia tiếng niệm dụ bài tiếng ổng ca sinh cung sĩ vơ tiếng xa thị nạ chôn khám ai nơi cả lại bản tranh sầm lên mà bản to sầm lên bản tranh sầm lên trong óc ní pro đa pe vì liền mũi dương che thật thắng mấy trò kia mình chua dương các bạn đại dương họ bản thôi cái cả bỏ dương chắc mấy khóc cái toàn thà lực nó dương khơi tha trong miên mô tận nạp hiếm nó được trong châu luôn trong càng nghe nó được khơi tha là nó dương cầm bông ta rúp luôn cầm lăng ní hay bản tranh sầm lên như rúp mùi nè anh chắc dương khơi lắc tập khó cứ khơi tha miên ca do chất độc đạm bản miên ca chất độc đạm hay bờ sân thì dương bản to càng nghe này ở chợ bán luôn luôn cái này mình to càng nghĩa khi ông chưa tha dương đường xoay ngược đập nóc sai đập bay đã cầm nếp tới đòi rót thạch bao chỉ biết sẽ rót thạch bao thằng này đã đập nòng được hôm nay nó ai vừa tập lắp mà là thịt chưa tập tay cho bà luộc muối để ai cho tuồng cho bán dùng từ tam ăn xa rồi bỏ để đi cà phê xe bà khi nâu tệ mình toàn ở chất và tam đàn sự thà nà ca dương tam đàn prutti ca không bớt chiết bỏ dương nâng dụ bài cầu bớt đi có đôi chân đây chỉ biết xem hàm lại nâng bạn để dương luôn được khẳng lệnh và bài hát được không sọc mình bàn pháp đồ ở với thông đồng của phù thế cầu tệ bị đồ cho bạn ao nhẹ thay lan can làm lại sưu hơi sọc bổng bao người cho ra thà bị bà là mình có bà thông mà hàm lại sẽ hạ đoạn âm rít rít côn người cho ra thà bị bà đã toàn là cam lưỡi sầm mai rất thà bị ban mùi chấm nuôn và cái hào thà cái rất là niềm thà the dirty dozen đó và phần tai mình đang nâng miên của màn nhẹ tiết đại kim toàn đại bị trâu phần tai cao pi của màn sập đà môn đề bà ao rất thà bị ban lục hồn mà nay phẩm bay từng đọc liền đó là tu chỉ chấm nuôi nâng mình ao tới rất thà bị ban chai cái đầy ta cá phơi chẳng chia sẻ nhà bà bồ rót khăm ai thà giang mấy bạn bạn chỉ tu tới dương sản kết khơi pro tế đôi chỉ hàm ná quạt có thể cá phao bây giờ khác nông cá thua cái cá tu bọc quạt ná quạt mình ai mình thuê tập ốc tế có phần tái với đại so mình chỉ ba luôn đôi lúc mình xả mình hái mình thầm ta quạt chân màu thay cá nông cái phía xa nông thả cá bạch nào nâng mình sẽ lấy hai mình trầm trồi thế quạt chập đàm hai quạt thêm tiếng sao làm đấy bàn đã ăn sáng nơi cả bất visa bằng thêm tiết chấm buộc cho na đây bằng biên là thị phía tập tây nơi Campuchia anh chẳng bạn chẳng khơi thác sầm lên quạt lên đi kháng hay sầm nôm po ai bắt thế phía trà nướng xạ cà kia đâm bay bằng hai ngầm phía phía bất hay rùm sầm này kia đã sầm phiệt chỉ cá bất cách can nhiều bài cá tút via tay để miên thăng thay bạn vì mình ai tha ao cái thứ chấm nuôi dương bàn thế mình chẳng được khiêm nơi ta cho gì đã tha bờ sân thì dương trang ban là quấy dương tơ thì thôi luôn dương nhé you have to do it yourself chẳng là về ní nắng bà dương mình phom luôn cái này thôi cái này luôn ai hay mình to ca to xuống mình để mà co tiêm tia hay chúng rồi nhà tặng ăn nước tay tế nước dương thay như mình ai cho nó có đại thì bà và khi ông ban su sầm nua tầm nàng ông ca sầm cua Campuchia và nơi ông ca sạp chi chiết những bạn nhận say Kelly Landrigan cả vì trong khai cả nhà còn lòng từ nội đại bản vì riêng thật ta ông ca sạp chi chiết những ai vừa vay cao tử tế bờ vùng miền cả chui bên đại bên trường vì xã hội làm rích những xã hội ở rộng mình tha tại nhận say tế việc mình dương cho đàn khi hỏi đại rụng lực ở bộ đội không ai đội lục mình xả bài mình chẳng không prăng khuôn anh mình tranh sầm lên ao tầm nàng ria sầm ai chắc rất là phía bọc luôn tam rọn mùi mùi nước đăng lư nâng ở chui sọc khmai phong ta khmai nơi cao sọc khmai ẩm rịch căng khmai bà răng khmai australia dạy đám lại trời thưa vay tiết bà đâm bây ai miễn tập hùm khuôn nâng miễn bà chia tập tay miễn sức rây phía miễn dứt để thoa sẵn cung
bạn cứ dương trâu rụp rụp kia bằng tranh sầm lên tại mùi bạn chân tranh lên tại mùi ở chỗ bạn luôn bạn ứng cứ chẳng còn cầm láng cứ dương bạn đăng ngọc này hai cứ thả xa mà khi cầm láng mùi nâng của lợn nâng dương miên ong ca sầm cung còn lòng mau nâng ra nâng chân tới dương miên sầm lên ra nâng pe bạn chân tới pe khác khi mà đăng thật khmai dương chăng bạn ấy phân bạc cọt sầm nhấp bạch chia pro khmai nâng không bớt thế nâng dương chỗ bạn luôn hai quạt miên sầm piết đại quạt mình ai thôi cả to si so su một tệ bạn lang đòi dựng đập đập học đôi bài ca cái tham mình cầm nếp bạt cầm nếp sắp bài giảng ngó cả rồi rồi ai người tập bật hay ai bị chôm một đường hàng thì phải xem xem vận tải hôm nay nó cao sốc cứ dương ai miền lạc tập hiệp nó không ca cho rút rung nia to su một tệ miền đây hàm ảnh miền đây tha mình sầm khăn tha dương thôi ở vậy mũi tê dương trâu ta rút rung nia hạ ca cái đấy đầm bay bằng chân sầm lên rung mũi thả quấy để dương chẳng bàn hay quấy để dương chẳng bàn mà đòi pin ấy cái bị dương ban thuê ca rụp rùm khnì chỉ ăn trả ca ca bị dương thuê nơi Long Beach ngày tập pram trở lại mà nó dương ban phải nhà chất phía trên là ăn ca để chiều rùm sao thì là chân rùm nó cứ ta dương đã cha ta dương là một to ca to su một tệ dương rùm tập ngọc khnì đã bay bình chân sầm lên rùm mùi cứ dương kim tia ở miền ca dạng hào nhá cứ miền ca bắc nó trầm tư sợi dứt thua miền ca ăn quất là thịt chưa tập tây ở ban bờ bờ sao láng sầm khánh nó cứ ao bị chia bờ khai nó miền lạc tập hiệp đôi đại thảo động lịch ban chân nhất cứ ao bị chia bờ mình ai bẩm ping chăn tiệt bạc luôn được trong cả chơi rồi mẹ đặc nom bạc luôn đòi kim sầm biển nào trong lòng bà luôn miệt sa trầm trâu dương khơi tham ai dương miệt tràn cống đòi tràn cống sầm lên có bay tràn bà tiền cả nạp bạn vô bay tiền cống ông ca cùng sự vừa dương ở toàn bàn rụng rụng đi hai mặt đằng thà xa mà kỳ năng nơi trong nan ở lại để cho lừa cô cai thì bà thay đi và luôn tại tạ thiên cái nạp bạn sưu chiết nâng bạn lúc bật thiên sau đây tiên nạp bạn tay tạ cái nạp bạn sưu chiết lúc xong rằng si lúc bạn bạc ca tha xong mọi khám ai cổ rụp chẳng khăn ông chẳng cao bật thiên nâng rụp rụm khá nế rụp rụm tiên này rụp rụm khá nế thua giang mấy đua lùm lùm trả cổ hồn ta lộ dô giang mấy bạn án nâng chìa cổ ca bắt đàm đàm bây nâng trong bàn ca phát đô thế chia tuốt sản lạc nhóm cả lòng máu khi em vô là khơi chỉ tuốt sản lạc tuốt luôn nhóm khơi thà nhóm thà ca pra phía xa không ca chấm nành vô bài khá nâng cư thà chuyên ca mình miên phò chấm nành vành vì đấy xin đẹp ca sạp xa chiếc và chiếc tính tới chấm phố dương xin cung xì bớ cư dương quam thro cô ca này là thịt chết tới dương tam đan nữ ca ăn vật chấp bạc ở bàn trầm trấu ca ăn ở chỗ ăn vật là thịt chết tới ở bàn trầm trấu chẳng mình chấm phố tha cái nạp bạn là đại ca nằm lại nơi tây campuchia thế cứ mục đích dương cứ tam khom mơ nơi ca ăn vật chết chay nơi nị tế vật chấp bạc luôn nâng giúp cho sống cùng chấp bạc luôn biết phần nâng chỉ cá bất không có quan thọ luộc hồ sản hay cứ thả ca ru rùm nên nó dừng vậy mà dù chưa làm mới có việc che hơn chị đồng quân bạn đã lỡ nó dương hát đôi chị miền phía và xa lan trong ca yul kia tha vậy tặng ngọc kia nó tiếng cả nạp á tiếng sừng cung gì với tiếng xa tiếng lạc chuyện không ai nó chẳng bạn này thế chẳng bà con á cả nạp á quạt chẳng bạn ông nát mình chắc quạt thường giờ phải đâu tìm cật tơ tận đào ông nát chỉ rất chẳng bàn sợi dây phiệp giật thua sản cung si vớt có đôi khi có dương chẳng bàn ao bật tiền chiến nâng miên giật thua sản cung miên là thịt giật thịt bàn luôn nhưng chẳng là vậy để chấm nơi rút đặc biệt ban chấm nơi tặng ngon nước cả ta sản khăn bằng phật nước đôi ông ca chiến lược hai cứ thôi mách ao miên ca riệp trăm ba trăm năm mươi trăm tơ sợi thua đại ao bật chiến ra khmer nước là còn bằng tranh chăn tiền bật bật còn bà nạp bạn là bài còn thừa nhiều bài còn trong bàn cả năm nay mình ấy thế phần tay bảo bàn lại bảo hơi nước thừa vây gì mẹ bật tiết chiết miệt tập phum hay nâng bộ đoạn bọc luôn anh đang chia sẻ nuôi mũi đây thả về cuốn bị pro bánh mình như bàn ăn bỏ đồ miên thả miên cả nạp bạn kha để trong bàn cả phạt đố còn bàn trong sự phần phía khi không niêm cả nạp bạn cầu rất thà bị bảo ri ai cả nạp bạn kha để miên mê nơi bật tiết lục sẽ đấy nói khi để trong sự phần phía nâng cả nạp bạn đại cán ông này đại kỳ thả trong đồ bát tì nâng ao tàu chi bát tì chia đập tài đồ vàng mệnh ta lụ sầm lụ miên mặt tệ tòa luôn bàn để thả ta đồ vàng mệnh bờ dương thì châu thì mỗi bạn đại kỳ cầm phong tại đất non bát tì là ngày nó kỳ đồ tam dương đấy
chỉ tu tới anh nó chỉ thỏa mãn đa thế dương khmien dương kia dương khmien cái sốp biết ấy tới cái đô tam dương cái tôi chỉ cái đô cam dương còn đam bay pha bây giờ cái đó đá cứ không cô đang đam bay ở địa xa ẩm nát ẩm nát hay những trọc sầm mặt cái khăm sầm tục màu rọc sập chân làm hơi cái ai bắt đầu ở dương sầm rọc sầm ruột khác đó dương ở dương miền tu này ti rư có miền liếp ca rạc khác cả bần tay khi mình chưa tha miền ca ai miền ca phạp đô hay miền lạc phòng và xa chi vị trí miền sầm nhập chi bộ rọc mai tu tới đi bà បាទឥឡូវក្រៅពីគណៈបកនយោបាយហើយនឹងបន្តិចទៀតខ្ញុំនឹងជម្រាបសួរលោកថាតើសូមលោកមេត្តាជួយបកស្រាយឲ្យទស្សនិកជនយើងបានដឹកបានឮបានស្ដាប់ខ្លះផងថាតើលោកមានប្រសាសន៍ថាម៉េចខ្លះពេលដែលលោកមានប្រសាសន៍ទៅកាន់អង្គប្រជុំលើកទី54នៅអង្គការសហប្រជាជាតិនៃទីក្រុងហ្សឺណែវនោះបាទប៉ុន្តែមុននឹងឈានទៅដល់នោះខ្ញុំសូមងាកមកមើលបញ្ហាធំៗផ្សេងខ្លះទៀតសម្រាប់ខ្មែរបាទខណៈយើងប្រឹងស្រ័យទៀមទាប្រជាធិបត
ដែលមានអំណាចក្នុងការប្រមូលធនធានធម្មជាតិពីមាតុភូមិយើងឡើងរីងរៃអស់ហើយបាទតើលោកគិតថាយើងបាត់បង់ឱកាថែរក្សាទ្រព្យសម្បត្តិយើងឬទេបាទបើយើងរវល់តែជជែកគ្នាពីរឿងផ្ដួលតកូលហ៊ុនផ្ដួលតកូលណាផ្សេងៗហ្នឹង ចំពោះបាទចំពោះអង្គការសង្គមស៊ីវិលយើងក៏អាចមានការយល់ច្រឡំយើងមិនដែលផ្ដួលយើងមិនដែលទាមទារឲ្យផ្ដួលតកូលហ៊ុនអីទេប៉ុន្តែយើងចង់ឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរមួយជីវិតជំនាញដូចខ្ញុំបានលើកឡើងអញ្ចឹងគឺថាធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យមានការបោះឆ្នោតនឹងត្រឹមត្រូវសេរីយុត្តិធម៌ដែលឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនឹងគាត់មានលទ្ធភាព ពិតប្រាកដក្នុងការបញ្ចេញឆន្ទៈគាត់ក្នុងការជ្រើសតាំងមេដឹកនាំស្របទៅតាមច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញខ្មែរក៏ដូចជាកិច្ចសន្ធិសញ្ញាប្រសន្តិភាពកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីផងដែរអានឹងដែលយើងចង់បានហើយអ្នកណាដោយលោកមានប្រសាសន៍អញ្ចឹងអ្នកណាគណៈបកណាឡើងមកកាន់អំណាចគឺធ្វើសកម្មភាពដើម្បីបំរើជាតិដើម្បីបម្រើប្រជាពលរដ្ឋអានឹងយើងស្វាគមន៍ហើយបាទយើងស្វាគមន៍ហើយប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងសង្កេតឃើញ ជាស្ដែងជាច្បាស់លាស់ដែលមានរបាយការណ៍ឯកសារជាផុសតាងស្រាប់ហ្នឹងគឺដោយសាររដ្ឋាភិបាលលោកហ៊ុនសែនឥឡូវនឹងឆ្លងមកដល់កូនប្រុសគាត់របស់គាត់លោកហ៊ុនម៉ាណែតហ្នឹងគឺថាមិនបានបើកលំហអ្វីទាំងអស់ដែលមានចែងភាកច្រើនគឺរំលោភហើយគៀបសង្កត់ដោយយើងដឹងទាំងអស់គ្នាហើយនេះហើយដែលយើងតាមដានហើយទៅថ្ងៃអនាគតក៏ដូចគ្នាដែរទោះជាគណៈបកណាក៏ដោយដែលឡើងមកកាន់អំណាចគឺយើងក្នុងនាមជាសង្គមស៊ីវិលទាំងអស់ គឺយើងតាមដានក្រុមមើលហើយនឹងធ្វើការទីទៀនទូទៅពាក់ព័ន្ធលើការអនុវត្តលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនីតិរដ្ឋនិងយុត្តិធម៌សង្គមបាទជាទូទៅយើងនឹងជាមុខនីតិរបស់យើងប្រកាសណាបាទបាទបាទ បាទខ្ញុំសូមបន្ថែមបន្តិចទៀតបាទទន្ទឹមនឹងជនបរទេសទាញយកផលប្រយោជន៍ពីប្រទេសកម្ពុជាបកកណ្ដាលអំណាចប្រឹងពង្រីកឥទ្ធិពលរបស់គេនៅតាមសហគមន៍ខ្មែរនៅបរទេសដូចជានៅសហរដ្ឋអាមេរិកកាណាដាអឺរ៉ុបអូស្ត្រាលីនៅវែលសេឡង់កូរ៉េនិងត្បូងជប៉ុនម៉ាឡេស៊ីជាដើមបាទតើនៅប្រទេសកាណាដាសហគមន៍ខ្មែរមានធ្វើការងារជាមួយរដ្ឋាភិបាលប្រទេសកាណាដាដើម្បីជំទាស់នឹងការចូលមកជ្រៀតជ្រែកបំផៃសហគមន៍
miền miền mũi bản tai mình khang khla đôi nơi tê đại dương ban đằng lưu diệt tụt bồn miền đôi nơi xả rót thứ còn nơi australia chứ na vì miền khla đại bản tai tịch tuổi bạc tịch tuổi mình chỉ khang khla tê hay mình quạt mình sợi chỉ tranh mộc ngoạt ấy bầm bãi dương bầm màn thế chỉ tu tới na na bài có quạt với cái ca ngắt ngắt cái này quạt hay có quạt mình miền mà đào pe nick trong mình toàn miền bồn miền tham miền ca có sầm lót cầm riêng cầm hai anh sẽ cầm chuôn niệm chia thiệp tay riêng là lớn từ đây tới càng nào là lại thì bà bình chân và rưỡi có kỳ thư sát bà một mai một ô tì mình nuốt chẳng thấy bàn tay tại ta kỳ cầm riêng chỉ chấm ho mình hiện bà mình đôi cầm niệm nghĩa phụ chuôn ภูมิรัฐรัฐอำนาจภูมิรัฐอำนาจโยธีภูมิได้มาชาชาวปรัฐภูมิในนิวยอร์กหรือก็จันตะชาชาวนิสัตสาเรียนในออสเตรเลียหายในนิวยอร์กนั่นได้บาทบาทสมนุขยมมูลที่บาทเนี่ยคลาสประตูขมาย
គេថាខ្មែរមិនចេះសាមគ្គីមិនស្រុះគ្នាបែកបាក់គ្នាស្វែងរកប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនមិនរកប្រយោជន៍រួមប្រយោជន៍ជាតិតើអង្គការខាងលោកមានគោលការណ៍ឬវិធីសាស្ត្របែបណាដែលអាចធ្វើឲ្យខ្មែររួបរួមមូលធ្លុងគ្នាផ្ដោតលើបញ្ហាជាតិធំៗហើយរកដំណោះស្រាយរួមគ្នាបាទខ្ញុំសុំប្រែពាក្យលោកថាខ្មែរមិនចេះសាមគ្គីគ្នាវិញព្រោះខ្ញុំមិនគាំទ្រទស្សនៈនោះទេជាទស្សនៈផ្ទាល់ខ្លួនខ្ញុំសង្កេតឃើញប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរជាទូទៅទាំងលោកទាំងខ្ញុំទូទៅដែលខ្ញុំរស់នៅយើងទាំងអស់គ្នាក្នុងក្រុមយើងខ្មែរមិនសូវបែកបាក់គ្នាទេប្រជាពលរដ្ឋគឺការគាត់តែងតែចង់ឲ្យខ្មែររួមរួមគ្នាបាទស្រឡាញ់គ្នាភាពបែកបាក់នឹងមិនដែលកើតឡើងពីសាធារណជនឬក៏ពីប្រជាជនខ្មែរទេគឺភាពបែកបាក់យើងដឹងទាំងអស់គ្នាយើងត្រូវទទួលស្គាល់ការពិតទាំងអស់គ្នាគឺភាពបែកបាក់តែងតែកើតឡើងនៅលើឆាកដឹកនាំណាដែលឆ្លាក់លើកដឹកនាំអ្វីដែលសំខាន់នោះដោយសារផ្នែកគណិតរបស់យើងមិនសូវតាមដានចូលរួមលើសកម្មភាពរបស់អ្នកដឹកនាំអញ្ចឹងយើងចេះតែបណ្ដោយឲ្យអ្នកដឹកនាំនឹងគាត់ធ្វើឲ្យធ្វើទៅគាត់ថាទៅលិចក៏ទៅលិចទៅកើតក៏ទៅកើតជើងត្បូងត្បូងដូចយើងដឹកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងទៅយើងឆ្លោះគ្នាតាមមេដឹកនាំយើងមេដឹកមេយើងឆ្លោះយើងក៏ឆ្លោះដែរទៅដោយគ្មានដឹងថាតើអ្នកណាខុសអ្នកណាត្រូវដោយសារយើងខ្វះការតាមដានក្នុងស្ថានភាពនយោបាយឬក៏ស្ថានការសង្គមជាទូទៅបាទណានោះខ្ញុំសង្កេតឃើញអញ្ចឹងសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរខ្ញុំជឿថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគាត់មិនដែលចង់បែកបាក់គ្នាទេខ្មែរស្រឡាញ់គ្នាណាស់បាទយើងធ្វើការនៅក្នុងសង្គមជួបគ្នាយើងចែងតែសួរសុខទុក្ខគ្នាបាទយើងមិនដែលកម្រមានការឈ្លោះប្រកែកគ្នាណាប៉ុន្តែគឺច្រើនតែដឹកមានដឹកនាំទេដែលបែកបាក់គ្នាចំពោះអង្គការសង្គមស៊ីវិលសេកេមូឌីយើងគឺថាយើងមិនអាចផ្លាស់ប្ដូរផ្នែកកំណត់ប្រជាពលរដ្ឋបានទេប៉ុន្តែយើងត្រូវតែកើនរំលឹកដល់ខ្មែរទាំងអស់គ្នាថាដល់ពេលវេលាមួយបើសិនជាក្នុងអង្គការណាក៏ដោយនយោបាយក៏ដោយសាធារណជនក៏ដោយបើសិនជាយើងយល់ថាយើងទាំងអស់គ្នាជាខ្មែរបាទយើងជាខ្មែរហើយយើងមានអំបូរជាខ្មែរហើយយើងស្រឡាញ់ប្រទេសជាតិយើងត្រូវចេះដល់ពេលវេលាមួយត្រូវចេះទុកបញ្ហាបុគ្គលបញ្ហាក្រុមបកពួកមួយដែកហើយដើម្បីយើងឈានទៅរកសហការគ្នាណាមួយសហការគ្នាណាមួយដែលផ្ដល់នៅផលប្រយោជន៍ជូនប្រទេសជាតិយើងនិងប្រជាពលរដ្ឋយើងទាំងអស់គ្នាឲ្យបានគ្រប់គ្នាបាទមិនមែនសម្រាប់ផលប្រយោជន៍បុគ្គលផលប្រយោជន៍ក្រុមបកពួកនោះឡើយនេះហើយអ្វីជាសារដែលយើងចង់ឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាហើយក្នុងចំណុចដំណាក់កាលទី1ដែលយើងធ្វើបានគឺនៅពេលនេះដូចខ្ញុំបានលើកឡើងអញ្ចឹងជំហានទី1ដែលយើងគួរធ្វើពាក់ព័ន្ធនឹងអ្វីដែលលោកហាសានមានប្រសាសន៍ថាបរទេសកំពុងតែបំផ្លាញធម្មជាតិឲ្យយើងនឹងយើងធ្វើឲ្យទាន់កាលទេព្រោះយើងដឹងថារដ្ឋាភិបាលបច្ចុប្បន្នគាត់សហការជាមួយគាត់ហើយយើងមិនអាចទៅធ្វើការឲ្យកែប្រែបានទេក៏ប៉ុន្តែសំខាន់បំផុតនោះគឺត្រូវតែយើងធ្វើការបោះឆ្នោតឲ្យបានត្រឹមត្រូវទៅតាមគោលការណ៍សកលនៃច្បាប់អន្តរជាតិដើម្បីឲ្យគេទទួលយកបានហើយឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនោះបញ្ចេញឆន្ទៈនៅពេលនោះហើយដែលយើងរដ្ឋាភិបាលថ្មីមួយឡើងមកដែលប្រជាពលរដ្ឋគាត់ជ្រើសតាំងឲ្យមកតំណាងគាត់ដើម្បីដោះស្រាយអំពីបញ្ហាទាំងអស់នោះអន្តរប្រទេសខុសច្បាប់ការរំលោភទឹកដីអីហ្នឹងគឺថាគាត់មានឆន្ទៈក្នុងពិតប្រាកដក្នុងការការពារបូរណភាពទឹកដីអព្យាក្រឹតភាពឯករាជ្យភាពនិងសិទ្ធិពលរដ្ឋខ្មែរទាំងអស់គ្នានឹងឲ្យបានត្រឹមត្រូវឡើងបាទអាហ្នឹងដែលយើងចង់បានហើយទាំងអស់ហ្នឹងគឺធានាដោយកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសដែលយើងមានជាដួងព្រលឹងរបស់យើងជាអាវក្រោះរបស់យើងសម្រាប់ធ្វើការតស៊ូមតិទៅថ្ងៃអនាគតបាទបាទបាទខ្ញុំយល់ស្របថាប្រជារាស្ត្រខ្មែរលោកចង់បានណាសាមគ្គីហើយលោកមានប្រសាសន៍ថាអ្នកដឹកនាំទេដែលនាំអាចឲ្យខ្មែរបែកបាក់សាមគ្គីបាទហើយអ្នកខ្លះមិនបានស្រាវជ្រាវមិនបានតាមដានទៅក៏មិនដឹងថារឿងឈ្លោះគ្នាយ៉ាងម៉េចទៅក៏ឈ្លោះតាមនេះក៏ប៉ុន្តែធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យមេដឹកនាំហ្នឹងអ្នកដឹកនាំហ្នឹងគាត់ធ្វើអ្វីបាទធ្វើរបៀបម៉េចដើម្បីដឹកនាំរបៀបម៉េចដើម្បីកុំឲ្យខ្មែរបែកគ្នាណាខ្ញុំចង់សួរលោកចង់ចំណុចនឹងតិចបាទបាទប្រកាសថាខ្ញុំអត់អាចសំខាន់លោកអាសនយើងដឹងត្រូវដឹងអស់គ្នាយើងមិនអាចផ្លាស់ប្ដូរគេបានទេប៉ុន្តែយើងអាចផ្លាស់ប្ដូរខ្លួនយើងបានណាព្រោះយើងជាម្ចាស់ខ្លួនយើងអញ្ចឹងខ្មែរគ្រប់រូបតែគឺគិតកន្លែងហ្នឹងបើសិនតែយើងខ្មែរយើងមានបញ្ហាក្នុងសង្គមយើងហ្នឹងគឺថាតាមគ្នាណាខឹងតាមគ្នាជេរតាមគ្នាឈ្លោះគ្នាតាមគ្នាអាហ្នឹងឯងដែលយើងត្រូវផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់ហ្នឹងហើយយើងចាប់ស្ដើមពីអ្នកណាយើងចាប់ផ្ដើមពីខ្លួនយើង
đôi lúc khiếm chặt đam khôn khiếm lúc bà tan chặt đam lúc bà tan này bà tam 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 này khiếm khiếm bậc căn trước đây nương này bà khiếm đầu kia ở bang khiếm đầu khôn khiếm bà chặt đam khôn dương tha thế ở thế dương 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 này sánh phải chưa tập tây hay bờ mê dương non dương đào tới khẳng này đôi khi mình thầm thở thế dương thở miền ca tam tan ca hàng kết bị đập non hay hiên hiên mình tranh mình tự dục bao tập hiệp quát hay đa sầm miên tự lôi quát vào dương chia đôi mê đập non cả đôi chia ra thập ba đấy cứ chia niệm bầm ra sầm ma chiếc niệm bầm ra phải chia phật men men mình chăng chăng dương thở tập bằng tranh sầm lên tha ở thế tự hành nước ở ca thế tự tranh thở thế cho mình quan thọ thế chém với dương thở non kia mình tranh sầm lên mình men tha mê tha ở đây dương tự lách còn lách mũi quát tới cá cả mũi quát tới kia mê tha lốt cái buộc phần này dương lốt tam quá nó có vì mình cả đại bà anh nói chỉ bằng hạt cùng dương chăng dương ở sầm không tha bằng phổ phải chia phật dương tập ngày nay tới bờ sân dương đó Anakut Visna chỉ vật dương từ lớn để đập đập đằng sông đại miền ca tam đan picharana treri anh nông cứ tha dương nâng miền pha bị bạc nông ca nông ca nông ca hiệp trăm Anakut bạn đây tha dương bạc cua Anakut ao dương nông ta ao nè đất tây sầm nhạt dương ao dương mình prom đăng mình prom lư mình prom từ tua squal tha Anakut bờ dương chưa cứ chịu bờ dương và tây bờ dương khi chịu bờ dương chẳng dương thở rum chầm nay từ ngọc kia mình bên từ miền đất nam mình để quật nè từ từ đặc loan đến từ cài prai vậy bản thế cứ trời cài dương từ ngọc liền chân dương từ ngọc liền từ châu cũng đo mà tự cho bác hãy chậm nói na để dương mưa tới việc khoác khát để dương mình trầm tới dương thở từ hiên đến dưới hiên thả bà xin là dương nơi nghiêm từ ngọc liền tiết à nâng viên miên phải bài tới ngày nào còn bà trầm trời vậy bà mê đặc nhóm nẹt đặc nhóm có chỉ tầm nang ao dương bà dương chỉ nẹt để thả còn trầu có chỉ nẹt bỏ sọ lại còn lớp kim sâm lục chui bỏ sài vì video clip mà mùi nít tí chiến và chất pin nít tí đại lục miền bắc chỉ bị sao ông lê tôi cần ông phải chung ông ca ra hạ chuyện từ công sự này các bạn lúc bắt đầu lưu chấm nói ấy khác prap phục lục bạn dương prap bay buôn chấm nói dương đào lưu chấm nói miền tây nhà miền tây nhà kiếp tổng cát rất bận tăng sức thị mình thôn cô lang ở Campuchia tìm mối bạn miền ca tây âm nhạc bà tây âm nhạc pi lô khôn san tây lô khôn nhất đại khóc nâng tỷ vị thi rồi bà chấp bắp ăn rạ chiết phong hay chấp bắp chiết phong anh đang dương đăng nọ cái ấy của dương miền anh xa yếu hay dương này dây âm pi ca bạch nào đại mình trầm trơ sợi dục thịt thoát tua chia ăn cá sạp chiết cái bàn và cả hơi tha đầm bay ơi miền ca bạch nào tua cho bán thử ta ăn huất được ăn sát đại cái bàn đã từ hay thập ba cầm chiếc mình bán ăn vật ăn sát tiền ở trong tế dùng để tam bài ca để bảo bộ này chung được mới bán được trong cái bị phía xa bị ngay thì muốn ngay thì đáp cái lòng thế này đại lục bị thu mình thập bốn quạt bàn là gì nó cứ ăn miên chậm nói nam mũi để bàn bằng pin cho là sao hay thay một nút tiết cứ cơn nhưng hơi nhỏ cái này hay muốn cả bao nhiêu năm bàn khai nâng miên ca cắt tô lục cầm kha miên ca chập cầm chuôn miên ca cắt tô chia chậm cao bật sức bật sầm lên xa phố miên rất bất sức sẽ đẩy phiếp nâng ca chụp chung cái này là bảo ông ca cũng chuyên lạc đó lạ nó dương lực lực mà lực lăng nó còn nâng hay dương hay miên kê ban ca tiết thay dương ban phép tiết thay tuổi chi miên sẽ đẩy thành ca dương đăng đọc này hay môn ca bảo cháu nâng cứ thật bật tế phía cháu nằm xã hà rộ nằm rê xã cung Europe lô hốt đó lô lô cả kia lịch hạt ca ông ca biết các ban trình tại ca coi miên ca cái xung quanh môn ca bảo cháu nâng dạng nào cái đây cả đó còn nơi cầm chia tay mình mang thuê tới cứ miền đất cơn lời sự cảm phiền bạc luôn chẳng hái dương tiêm tia ao sập cung hạ xã cung an trả chiết nứng trang tai công thừa tua score cả bạch nào nứng giờ bật cọt nát với chiếc cả bạch nào mình trầm trớ sẽ được có hay dương chùm rừng ao thì cảm an trả chiết nứng đã cầm niệm bản thân tiết từ lời rất thập bảo thân đâu ai còn vươn từ lấp mặc lộc là thiết bị chia được bật tay vĩnh để dùng để tham cái quyền thì công paris và thập bảo mệnh làm bây giờ bị chia bật khai nứng quát miên sức sợi phết được chấm ăn với chăn tiết nông nông ca chưa rất mệt được nằm để trốn quát hay ăn vật cô ca là thịt tiệt tay sờ từ tam cô ca sạc co nơi cho bạc ăn trả chiết bạc bạc chân lục chấm riệp ông phải chum từ chấm nói chấm khăn bị bay buồn đằng kia nữa bạc hay cho miền phật cam ấy giang mấy đấy thế thì cầm bờ tre chia sẻ mà trước đại kỳ thà khi mình bên chân nâng rập riệp rập bọc cướp cầm nơi bờ tre cam chia nâng bạc kỳ sơn gia rồi có kỳ bàn pháp thạc kinh à lớn nhất chỉ chấm hiên bạc chỉ chấm hiên tim mũi nít cứ chia ca rập bài ca
sự nghiệp bắt tay mũi mũi chạy chạy cái cá khi ông lực thực chất ở bang bồn dương châu là sát tổng nghĩa bác nông cái bị phía sáng nó có chỉ video xa thì là nã chắc như không đứng trong ban cái đáp viên pi với cái thì bổn muốn ngay thì đáp nhưng khơi miền bắt tay chỉ sự tam ca sự kiện bắt chấm bắt tay phía trên là bắt tay lục hàng lách bắt tay thông thông đôi chỉ thả ruột yu bắt tay parang bắt tay cứ thay cái quan tro nơi ca ăn quạt ăn sát thì là thấy đứng trong rồi miền ca xã ca hay cái prai tam mà vậy để lục chút mình bộ nội địa nâng quạt quạt sau sống nâng ở miền ca cai prai tụm muốn sắm đặc nom tham ấy đấy cứ luôn còn mình lại nâng ở miền ca cai prai tụm rồi ấy mình miền thà chọc cả bao nhiêu nào thôi cặp cả bao nhiêu nào thôi chọc ấy bạn cứ thà rồi ấy ca có rụp sứt nâng ca bấm pin rụm lốp sứt mình nuôi hay nâng là thịt chết đấy nâng viên miền lai chẳng cách tăng nâng cứ đầm bay ơi bớt sứt mà cái sứt mà chỉ còn gặp thì nâng quạt vô tới bây giờ nó bài cá hay dân khơi nó nóng bớt mùi chùm nguồn phía cháu đẹp tế để căn là thịt chia tập tay hay cổ rút nơi sức nguồn nâng cứ thạc kê quam trô chùm hô đồng bê mình ca cái bài xì tùm nông tự tạm anu xa rồi bỏ lô bị thuốc môn tập bốn để đi ca bị xe nâng bàn tay bớt mùi chùm nguồn tiết dựng đăng xe bá đa chìa bớt tế cùng mình đi bớt tế để cả nằm thà cho bỏ đá cá xa lời điện đến quạt ọp o xoa cung hay mình miền ca thị tiên ấy tới tế cứ thà lực chất là hốt đó miền tây làm miền tháp cầm chiến nó ngược miền cả bắc nào trầm trơ sẽ lấy được thôi chẳng đâu ba à nâng khi chia là bài ca nó phải chun tại bờ tây tiếng tiếng ở đây chỉ sự mà chỉ nâng sầm hẹp vừa ấy cách bị phía xa lực này chìm hẹp chìm rung từ lơ ca trút bị nứt chia sạc co nơi khai buôn khẳng một này ba khai buôn đi để cầm chiến thật rồi về nâng cứ chia ca trút bị nứt sạc co bị quân từ lơ tiếng ở ba tiếng ca anh quát định tiểu quát ca group sập nô ca dứt thì thôi cũng mình lặn lặn chẳng bớt tiếng tiếng quạt thuê ca tạm ban từ không làm cầu để tiết chẳng là bài ca tiếng anh nó dương mình chun hơi hay cả ông ca cũng sẽ vô những cái ban tự mình chun từ đấy chỉ ai xa bài ca lùm ất bịa quần nâng bịa quần than ca chỉ tay nâng cam chia nâng với đại dương thử thuê bật to để tiết cứ dương mình to ca nghe bao dương để tiết dương sự không tha ông ca cũng sẽ vô chia bớt mai nâng nhận vô bài đôi khi đại dương sa hạ ca khi đồng bay chùm bẩn lư bẩn phong sầm lên tầng ọt nâng tha ta ở bậc chi của loạt khai bậc thế dương dương chẳng bàn đây tầng ọt khi đồng bay chuyên tờ chùm rung ở miền ca cai prai chỉ vì chùm miền nâng nông ca ăn quật là thịt chi tập tây nâng Campuchia bà bạn lúc xong con vót khi ông xong con lúc bàn một bẩn lư vì vậy để lúc không bằng thứ nông ca chui bậc thế chuyện dương nâng bạn hay cầm đà lục nâng miền ở vậy thay nhưng chạy đồng lệ đào bộ đoạn dương to được tiết chân dương to được tiết bản nó bên nam muối lấy dương khiêm sông ao quân lục trầm bản năng bản sông bạn ao quân bản lục hà bản sông chỉ biết lia sông chun po bạn bạn ao quân chân chỉ biết lia bạn lục nền dương chân dịch chun chỉ tìm mệt đây dương khiêm sông ao quân lục nền dương là bạn không chấm nai biểu lia tạm đàn đáp cảm bị thiệp sai sa report miền the Cambodia daily tạm đàn cùng Facebook dương đừng quên một chút lục nền dương tiết là thay sai hôm bài mai ní lục xong con vót nền dương pi ông ca song kro Campuchia safe Cambodia hay lục bàn thay tập căn ông bổ chum ông ca sa phi chiết cầm bạc sa sinh mệnh ông ca sa phi chiết là từ cầm sốt nail cả pi ngày tì đọc mà sợ mình xong tu ngày bạn mà sao mình hay ngày thi bóng buồn đã kỳ bà cạnh phải chung lực ti hà sợ buồn mà sao mày phải chung lực ti hà sợ buồn hay cạnh phải chung là cái hào thà periodic review lắm cứ nâng nâng thư nâu khai buồn khai mê xa cho nằm bì phòn một phẩy buồn đại bản và sau đó lúc này những miếng sầm nuôi yêu bao sầm sẽ xây tại căn cam tiếp sai bởi dương tam ở sài thàn www.facebook.com/withoutfearorfavorkh dương khi ông sầm chun po luôn này những ở bang prokop để sạc lấy sọc sạc lấy chấm ra group tv đi thầy sầm chấm điểm lia trong phần năng mạng.